Tristan denilen iblis. Onu fena ezmiş beyim. Bu onun marifeti değil Turgut. Ona merasim töreni düzenlemek kalmış. Casustan tüm bilgileri aldılarsa biz de açığa çıkmış olabiliriz beyim. Bu casuslar kolay lokma değildir. Yutmaya çalışanın boğazında kalır. Ötmediği için bu hale getirmişler. Yani bizim sırrımız hala sırdır. Eyvallah beyim. Hadi bismillah. Beyim bu tamga nedir? Düşmanımızın ismidir. Kimdir beyim? Vaftizci Yahya. Yüce Tanrım, ben kulun vaftizci Yahya. İsa'nın sadık hizmetkarı. Kutsal yolculuğumda oğlun İsa'nın kölesi olacağım. Kudüs'ü, Meryem anamızın kutsal topraklarını Müslümanlardan alacağım. Süleyman Mabedi'ni yeniden inşa edeceğim. Ve Simon İsa'ya söz verdi. Tanrım, ben seninle birlikte zindana da ölüme de giderim.